Ӗлӗкрех раштавран пуҫласа кӑшарниччен ҫветке чупнӑ. Ҫак йӑлана тытса пыракансем халӗ те пур. Лапсарти искусствӑсен шкулӗнче уяв хаваслӑ иртрӗ. Лапсарти искусствӑсен шкулӗн директорӗ Светлана Семенова кашни уява тӗплӗн хатӗрленет. 20 ҫул хушшинче ачасемпе пӗрле тӗрлӗ мероприяти ирттернӗ вӑл. Ҫакна шкул альбомӗнчи сӑнӳкерчӗксем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Светлана Геннадьевна ҫамрӑксен кӑмӑлсене ҫӗклес тата вӗсен тавракурӑмне пуянлатас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Хальхинче те искусствӑсен шкулӗнче вӗренекенсем тӗрлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнса ҫветке чупрӗҫ. Татьяна Петрова Лапсарти искусствӑсен шкулӗнче виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет, фольклор класне ертсе пырать. Вӑл та вӑййа хутшӑнчӗ. Урамра тӗл пулакансем ҫине тырӑ сапрӗҫ, вӗсене юр ҫинче йӑвантарчӗҫ. Эпир пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тыр сапни вӑл ҫынсем тутӑрах, пуянрах пулнине пӗлтерет. Эпир ку ҫулне тырӑ сапатпӑр та тепӗр ҫулне тырри лайӑхрах шӑтса тухать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫветке эрнинче ҫамрӑксем мӗн авалтан тӗрлӗ тум тӑхӑнса килтен киле ҫӳренӗ, халӑха хӑратнӑ. Лапсарти искусствӑсен шкулӗнче вӗренекенсем ҫак ялана малашне тытса пырасшӑн. Наци телекуравӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ӑнӑҫлӑ пултӑр, мӗн чухлӗ юр, ҫавӑн чухлӗ ырлӑх пултӑр сирӗн, терӗҫ вӗсем. Кун хыҫҫӑн пире те юр ҫинче йӑвантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев.